Ber apwoyo dok tutwal Joli Luo Television wanen ngo mukene manyen ma tye ka katti en aye MP Zake gicwale kono i Zambia Hospital ma lubbe ki scuffle ma obedo matek tutwal i Parliament me lobo Uganda nino matin ma lubbe ki nyamo lok malyet ma obedo tye. Wanen ki i ot yat kunu Zake obedo ki kare me lok ki lucol lok angeya ngo kikome ma Zake okatti kwede. MP me Mityana Municipality Francis Zake en kono i cawa en ma tye ka lok-ki tye i Mama Kevin Wing i Zambia Hospital man i Kampala ka ma kicwalo en kono iye ma lubbe ki tele ma obedo tye. i Parliament dong kicwale kunnu ma lubbe ki adong ma en onongo tyen mapol tutwal ma oa kunu ki bot lawote ma en tyero ni enoni otimme pi lok pa kabedo. Kare me lok ki lucol lok angeya kono ki i gitana ma en obuto iye Zake en okok i kom akol ni akol aye okelo jami eni ducu tutwal oweko jamine obedo kite en owaco ni nongo akol obedo i kabedo ma mege. Ma onongo en ebedo iye con, ka ma dong ea etye ka nyamo lok i paliament, waco dong ki Akol ni odire, ma Akol dong okwero en dong epo mere ni adongo i kom en. Meno kit ma owaco kwede but vidio tye bene ka nen ma dano oneno ngo ma otimme ducu meno lok ma en oloko ki doge bot journalist en eno wek abed ki kare me dok iye i leb muno I found Akol sitting on my seat where uh, I was previously seated before standing up to make uh, submissions on the floor of parliament. Then told him to stand and leave, but he refused. And before I knew it, he started punching me. Meno kit ma Zake oloko kwede kono bot uh, lutela. Actually, lutela me nubo obedo tye kacel ki members of the press ma obedo bene tye. Meno kit ma otimme kwede. Zake waco ki journalist ni pe tye ka winyo maber, tye ka nongo arem tutwal i wi en. En waco kono ni scuffle enoni ducu nen calo gin ma nongo tye scripted. I believe that uh, the November 6th events were all scripted so as to dull the fights against the 2024 Coffee Bill which was later passed by the House. I believe Honorable Akol was sent to do this to me. En waco ni itye ki gen ni Akol kicwalo acwala me timo gin en i kom en odongo i tyen mapol tutwal itye ka nongo toke tye ka rone arona ki mine lakwe arem man pain killer. Ilego ni omyero ibed maber meno lok ma Zake okato kwede. The medical team ma gitye ka tic i kom Zake gin pud peya gudok i kom gino mo keken, i kom lok mo keken, uh, i kom kit ma gwok ca mukene lok ki yot kom ma mege tye kwede. Meno en onongo leaders of, leaders, leader of opposition i parliament uh, Joel Ssenyonyi obedo tye opposition members gubedo tye uh, ka limo bene en me niang kit ma tye kwede dok pe gucwako tim ma otimme-ni ducu. Meno a latest report ma tye ka katti. Gin dong gitye ki ngeng tutwal me neno ni akol onongo kinigane ki kwene dok me dok i kom Zake kit eno. Koko gitye ni bedo wai gin eni gin ma kiyubo ayuba ni omyero otimme kit eno ni. Man pud a side of the story ma tye ka a ki bot akol pud peya ononge meno gin ma pud tye ka a ki bot Zake wangeyo ni piny pe yuto nongo gwoke akol oloko gino mo. Ci wabedo ki kare me niang ngo kikome ma otimme i Parliament me Uganda nino matin.